Nagomba mbanze ndabakengurukire kubona mwitavye ino nama, inama dusanzwe tumenyereye yuko buri mezi 3 dukorana tukaraba muri ya nyabutatu, tukaraba ingene umutekano wifashe. Ntihenze hari haheze amezi 3 tugize inama, kandi ndetse abatari bake benshi twari bashasha. None no munsi amezi 3 yararangiye, naco gituma twaciye dutegura ino nama, inama kandi ari nkenegwa kubera n'ibihe turimwo, ibihe twimirije iminsi mikuru ijanye no kurangiza umwaka, kugira ngo turabe ingene umutekano bwa mbere hoho wifashe, hanyuma duhanahane n'ivyiyumviro, dupfundike n'ingingo kugira ngo turabe yuko umutekano w'abenegihugu muri no misi mikuru twimirije woheza ukagenda neza. Uno munsi rero turabanza turabire hamwe ingene umutekano wifashe, naho turabishikirizwa na nyakubahwa komiseri ajejwe umutekano mu ntara, hanyuma duhanahane n'ivyiyumviro ku bijanye n'ingene dukorana hagati y'abajejwe ubuzi butandukanye, kuko murazi yuko nyenicubahiro umukuru w'igihugu niwe yavuze ati ubu unye dutegerezwa gukora twisunga commandement, uko bamwe bose mu bisata barimwo hakaba commandement, kandi commandement igaheza ikubahirizwa, mugabo kandi hakaca haba no gukorana. Nkuko mubizi, mu gisata kijanye n'umutekano tudakoraniye hamwe twese ntivyokunda. Hariho igisata kimwe muri ibi dusanzwe turi kumwe ngaha kitavyitwayemo neza, ibijanye n'umutekano bica vyononekara. Abajejwe umutekano badakoranye n'abene gihugu canke ngo bakorane n'abajejwe intwaro gucunga umutekano, ntivyokunda. Abajejwe intwaro n'abajejwe umutekano naho bawukora, ubutungane nabwo ntibushigikire, ntaco heza ngo kivemwo. Ni ukuvuga yuko zaba inkozi z'ikibi, baba abicanyi, abagizi ba nabi, usanga baca baronka aho bamenera. Ni ngombwa rero ko turaba yuko rwa runani rw'intamenwa ruguma ruhari. Mbega rurahari? Ariko ico tuzi twococo nuko dushima gushika ubu yuko hari urunani rw'intamenwa, kugira ngo turabe yuko twoshobora gukinga cane cane, kuko biteza imbere umutekano ahanini no gukinga ibara ritaragwa. Gukinga naho twese biraturaba. None rero twabatumye ko kugira ngo duheze turabe ndetse duhanahane n'impanuro, kuko ndazi yuko twese kandi noneho nta n'umwe yera. Urashobora gusanga hari uwo bigoye, hari uwo kaciyemwo, mugabo kugwa birasanzwe, ariko kugumayo nico kibazo. Naco gituma rero twese duheza tugahanahana impanuro kugira ngo turabe yuko ibintu vyogenda neza.